ni, thum. Hei, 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 na tu le, lungdam ei le. Na khang hun tu lo ia. Tua dan di ei. A tu dan di ei ve. Tuiphumna tawh kisai mek ci han gen bang ni. Quiz. Dotna maw? Why should I be baptized? Bang hanga kei tui kiphum ding ka hiam? Khatna ah, ka lawmte hong zawn ahih manin. A nihna ah, pawlpi thukham ahih manin. A thumna ah, ngeina ahih manin. Tua pen mah eina. B-na ah, kei pen ina Jesu sang ka hih man Jesu ettehna tawh tui kiphum hi. Ama hong thupiakna hang hi ci ei maw B? B a ci teng hon lam. B a pen amah nih om ai ve, neu nih. Bang hang hiam cih leh Jesu in dong aman sem ama nungzui ka hihna tawh khit ciangin ah, a nihna aman hong gen ahih manin. If you love me, obey my commands. Mate, tua hi ciangin ah, ye, tua ciangin ah, when should I be baptized? Bang hun ciangin tui kiphum ding ka hiam? Khatna, Jesu ka san ma-in. A nihna ah, Jesu ka sanna teci ka lahna in. A khatna maw nihna? Bang ai ta nihna pen? Tua ciangin ah, khat leuleu. How should I be baptized? Bangci dan a tui kiphum ding? Kitheh ding maw, tak ding maw, kiphum ding? Kiphum ding na cih teh bangci dan? Kiphum. Tui sungah kiphum ding ka le. Lai vuanvuan nei maw, ka lai sai. Kua tengin A plus ngah den cian ni maw? Kua hong sawlna tawh tui kiphum ding ka hiam? Pastor pa hong sawlna tawh, pawlpite hong sawlna tawh, Jesu sawlna tawh. Jesu sawlna ci teng khut lam. Tua lo teng, na na keu leh, pawlpi hong sawl ahih manin a ci teng khut lam. Pastor pan ci ahih man khut lam. Aw, dong pin lam leh tak ei. Ka le dotna a tawpna maw? Ka kituiphumna in bang khiatna nei hiam ci ei. Tui ka kiphumna in bang khiatna nei hiam? Tua leh hong dong, a phi dingte amau i hong piak thumna maw? Experience neih nading. Tua ciangin ah, the way of living. My obedience to heaven. A tawpna pen, man pen ci maw, my obedience to heaven ci tak ciang ahi pen, i vantung gam thu tawh kisai in ah, hong kihilhna bangin mang ding a cihna hi. A man teng khempeuh khut beng ding aw, tuate, tua. Oi, oi, oi. Dam na teng a vekin kei a man a ci teng khut lam. Hey, A plus pawl maw, tuate. Khat khialte khut lam, khat khial khate. Hey, tuate, mat 80 le cih pawl. Hey, nih khialte khut lam. Oh, no 70 le cih pawl maw. Man a nei vet lote khut lam. A man vet lo teng maw, no teng. No teng man vet lo nei le. Fail. Oh, maw fail ma. A kiam keu ci kha le. Den in a Sia Lal No in a Johan 14 a neu 15na le 23na hong gen ven maw. Tuate sungah a hoih mahmah Mang lai a ka i et tak ciang a, New Living Translation ah, will do what, Pasian in sawlna bang ka sem ding hi. Tua ciang a Khristian nuntakna hi. Baptize i cih tak ciang a Greek pan a hong pai hi in a, Greek kam in a baptizo kici maw. Baptizo cih tak ciang a kituibum in a, i kituibum tak ciang a tui sungah kidiahsuk ding a kawt kim ding, immerse. Kawt kim ding maw. Tu in a i lam kha ve kituibumte i tui thuk lo ai ciang ti sung leng i pumpi hong tum zo lo ai maw. Tu in a i kituibumna ding pen a deihna ah Topa Jesu Khrist a tuibum pakai ta le guai. Bang gu lai ta. Galilee tuipi a guang lo ding maw. Khol lo le Jesu tui kibumna Galilee tuipi tawh, San tuipi tawh, Jordan tawh koi pen? Jordan a ci teng khulam. Hei, hei. A dang ten koi lai ci, Jordan lo ten. Galilee maw? San tuipi maw? Sea tuipi maw? Dead Sea maw? Hei, Jordan guna kituibum hi ven maw? Guai, Jordan guna Jesu pen a pumpi tum zo in i um hia le? Um i hi ciang a, tuni a tui kibumte zong pumpi tum zo ding a, tui na bung piupeu ding hi. Tua in i pumpi a kawt kim ding, Kolose lian 2 a neu 12na ding a gen a, amah tawh, tui kibumna sakna, amah tawh sikhawm, kivui khawm, thokik khawm, i thawhkik ciang bang tawh tho hi ta? Vangliatna tawh Jesu tawh tho khawm cihna hi. Amen. Hei, tua vangliatna thukim teng khempeuh khut beng ding uh le tua. Tua hi a i lametna pi. Tua ciangin a tuibum zong pen ki-apna hi maw, i new community kei bel kikhel ta hi. Tun Jesu tawh innkuan khat hi ta hi cihna teci zong ahi ve. Gentehna khat hong gen ni, Sia Do Kham na thei ngei hia? A nu le pate khat vei kikamtam uh. Tua le a pa in a it cing zetin ka lo va ci a zenzen dan ahi ve. A zi kiangah ci o nang, hih bang bangci le ka lungsim bang kei, tua nung share ci se le tua le, Sia Do Kham nu na bang ciam ci le, kal la kal peuhpeuh kei ning, kal leng zong nangmah in sam pah ni te ci ci ahi ve na. Oh. Tua nungak tangval ve ne ciang aw maw. Tua ci le cin na pasal teng hawl kei zo lo ding ve maw. Jesu tawh kithuahna pen le Satan in a, hih Jesu zui na ka pai o ci o. Kileh kik o ci hang a kei le ciah la ciah pen kei ning. Ciah leng zong nang tawh kipawl thei kei ning cih zia ding le lai. Halleluiah. Hi lo mate. Tua ahih manin a Jesu tawh ei pen kipumkhat hi ta, nungta khawm ding, ei pen lawmta khat hi ta, innkuan khat hi ta. Tua ahih teh eite pawl bangci ding hi ta, Jesu tawh nuntak khawmna ahih manin a hih pen ngaihsun khawm ni ei. Sim kha le Lai Siangtho simna hiah, Mate lian 3 a neu 13 pan 17. Ke Lai Siangtho sim ding pen tu-in a tun kibang a ding ve. Kong cih bang bang. Hih lam section panin a, ka taklam section panin a khat in a, volunteer khat in a, Mate lian 3 a neu 13 pan 17 sim un la. Tua ciang a hih ka vei lam pan a te na, na gelh khol un la, Johan a lian 4 a neu 1 pan 3. Johan a lian 4 a neu 1 pan 3 ka vei lam a te. Ke ka taklam a te, kua ki volunteer ding, Lai Siangtho sim ding kua? Ung ning to pak uh. Hei, ung ning to le, nu no maw, hei. Mate lian 3 a neu 13 pan 17. I mai khat i la ve la dia. Mate a lian 3 a neu 13 pan 17. Tua laitakin Galilee gam panin Jesu hong pai a, Johan khut sungah a kituiphum dingin amah a omna Jordan gun ah a hong tung hi. Ahi zongin Johan in, "Na tuiphum nuam lo a, nang in kei nong tuiphum dingin a kilawm zaw, ha? A kilawm zaw kim lai kei phum dingin nang hong pai zawsop na hi hiam?" a na ci hi. Ahi zongin Jesu in, "Pasian in hih dingin kisam a sak khempeuh i hih ding a kilawm thu ahih manin tu-in hong phum ho in," a cih ciangin Johan in zong a mang hi. Jesu a kituiphum khit phetin tui sung panin a paikhia pah hi. Tua laitakin vantung kong kihong a, vakhu bangin Pasian Kha Siangtho hong kumsukin ama tungah a khawl a mu hi. Tua sung mahin vantung panin aw khat hong ging a, "Hih pen ka it mahmah ka tapa hi a, ama tungah ka lungkim mahmah hi," a hong ci hi. Amen. Khut beng le Topa kammal kisam ni. Topa Jesu koi ah kiphum ci ta? Jordan gun ah. Tua ciangin ah hong thawhkik tak ciangin ah tung panin bang ging ai ta? Van pan ah aw ging a, tua pen kua aw ai ta? Pa aw. Pa aw ging in ah, a tungah bang hong om ai ta? Kha Siangtho vakhu bangin. Hiah na i theihna, Pa pen van panin a hong ging Pa, Kha Siangtho pen vakhu tawh a lim tawh hong kilak, tua ciang Ta pen kua ai ta? Jesu tui sungah om, Pa, Tapa, Kha Siangtho. Amen. Hei, hei, thumkom Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in ah na sem khawm dan mun ah i mu thei na. Tua man Mate lian 28, 19 le 20na bang ci ai ta? Note na Jerusalem te na suak khit tak khit uh ciangin ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh na baptize un, ci hi. A baptize pen kua ai ta? Mihing, Johan in ah. A baptize a khan pen kua? Jesu. Tua ciangin ah van panin ah hong khahkhia kua? Pa. Tua ciangin ah vakhu pen bang sak na? Kha Siangtho ta maw. Tua teng, kha leh Johan lian 4 a neu 1 pan 3. Hih lamah kua volunteer ding? Kua? Mangpa Kawpa, Zopau kingah. Tua hih lamah khat na, come on, tua pen pen suk ni. Na ngai maw le? Jesu in Johan sangin mi tampi ngahzaw in a tuiphumna thu Farasi mite in a za uh hi. A taktakin Jesu mahmah in tuiphum loin a nungzuite bek in a phum ahi hi. Jesu in tua thu a phawk ciangin Judea gam panin paikhia in Galilee gamah a paikik hi. Tua mun san ka den in ah bangci ka phawk hiam cih leh Topa Jesu in tua mun san a tuiphum hi lo in ah, a tuiphum pen thu-um mite, nungzuite in tuiphum in ah. Tua leh hih pen Pharisee te in ah Jesu pen mawhmat nuam uh ahih ciang uh a. Na na cia, tu-in ah hiah Pasian in eite tungtawn na a sem nopna, a laksak nopna hi lo maw? Den ah Jesu pen kua'n tuiphum ai ta? Johan in. Tua bangmah in den ah hiah Johan sungah i etna ah thu-um mite pen kuate in tuiphum? Nungzui thu-um mite in tuiphum hi ven maw? Pasian in ah nang le kei tungtawn in ah na sem nuam hi. A nasepna eite in zang nuam in ah, Jesu pen mi tuiphum ta kei in ah, amah le amah hih kipapsuk ziau in ah, kei Pasian hi lel ka te ci ziau in ah, amah le amah kipap ziau in ah, tuate thoto ziau in ah, a hi thei lua ahi zongin ah, i Pasian in ah nang le kei tawh a semkhawm nuam Pasian hi. Tu-in ah Johan om nawn lo. Jesu pen physical in ah hi om nawn lo. Ahi hang kuate om lai? Ei, thu-um mite, kei na na ci aw leh. Kei. Hiah om ing Topa aw ci uh. Here am I. Send me. Hih lai om ing Topa sawl lo, kei zang lo. Amen. Tu-in send me hi nawn lo ding, tu-in ah use me hi ta hi maw? Topa ci lo leh, kei hih lai ah om ing. Hong zang in. Na om un a kibeng kei kei ve wa. Hong zang in na kici la. Tu-in ah pau in ah ci nuamte in ah, Lord, ci suak leh. Here am I. Use me. Use me. Na lawmte kiangah, Lord, use him or her, kici un la kiphawk sin ua le. Nuam ngeingai ta kei le. Mimal kim Topa'n zang ta hen. Kha le, ta ciangin ah, hua den a i simna khat ah, hih le cih khat hong gen nuam hi. Sawltak a lian 2 a neu 38 pan 42na a mun mun a gen sin a la ki. New Living Translation ah bang ci hiam cih leh, kisik kik un la, repent and turn to God. Tu tunga i thubulphuh, let us turn to God, mate. Let us turn to the Lord, Topa kiang ciah kik ni ci-in ah. Kisik kik un la, Topa kiangah ciah kik un la, Jesu min tawh na kituiphum un. Tua pen bang hang hiam cih leh note mawhmaisakna na ngah nadingun Jesu min tawh kituiphum un. Jesu min tawh kituiphumna pen mawhmaisakna i ngah nading zaw ahi hi. Bang hang hiam cih leh Judah-te in ah Jesu pen na na bawlsia kha in ah, nang Messiah, the anointed one hi kei ve teh aw, ci-in ah na na bawlsia na that kha uh. Tua ahih manin ah Judah mite pen Jesu kiangah mawhna a sut tektek ding uh kisam hi. Tua khat, tua khit tak ciangin ah amau kisikkikna a neih loh phamawh a, Kha Siangtho sungah Jesu in eite hong baptize hi. Kha Siangtho in Jesu i muh nading eite lam hong pi-in ah hong puak hi. Pa in ah nang le kei itna hong lak hi. Amen. Na telsiam uh na guai. I Pa Pasian in bang hong lak? Itna hong lak. Kua hong sawl? A Tapa. A Tapa na ci uh kua hi ta? Jesu in kua hong sawl? Kha Siangtho. I will send you a new comforter, ci lo hiam mate. Tua Huhpa Kha Siangtho note adingin kong sawl hi ci. Tua ahih leh Kha Siangtho sungah eite baptize kua? Jesu ahi ve. Amen. I telsiam hiam aw? Tate Manglai a, ci se ni na, Manglai kha en nuam ta dia, tua pen New Living Translation hi na. Tua ciangin ah, hih mun sak tak kei bang hoih ka sak mahmah khat ah, Amplified Lai Siangtho a cihna, Kha Siangtho ngah nadingin Jesu min tawh kiphum. Kha Siangtho in Jesu sungah eite phum a, Jesu in Kha Siangtho sungah phum kik leuleu. Tui sungah kua in hong phum kik hiam cih leh Pasian nasemte in ah tui ah hong phum uh hi. Jesu tawh eite mawhna sungah kikhaikhawm in ah, amah tawh sikhawm kivuikhawm in, kua tawh thokik khawm? Rom a lian 6na a neu 4 pan 6na. Rom a lian 6 a neu 4 pan 6na sungah Jesu tawh, we crucify with him, amah tawh kikhaikhawm sikhawm. I thawhkik ciangin ah kua tawh thokhawm? Jesu tawh. Bang ding a thokhawm? Nungta khawm dingin ah. Rom a lian 6 a neu 4 pan 6, 4 to 6, verses 4 to 6. Okay. Tua teng i telsiamna guai. Tua ciangin ah kituiphumna pen bang hiam cih leh Jesu amah kudai nasem ahih manin ah, we are the followers of Jesus Christ. Eite pen amah a zui, amah nungzuite ahih manin ah, amah in sem ahih manin i mai a paipan sem khin. Tua khit tak ciangin ah, we are witnessing. Tua pen Jesu nei ta ngei, sang taktak ta ngei, kei Jesu tawh nupa hi ta ngei ci-in ah amah tawh i nuntakna teci panna hi. Tua ciangin ah kei pen ka laisa hih tuiphumna cih pen Jesu hang ahih manin ah hih, this is a good news. I am proclaiming the good news. Ken lungdamna thu ka tangkona hi ci diam. Nang um uh teh na aw, hih nu hih pa in ah Jesu um ta hi ci. Na kituiphum um uh ciang uh a, no hang a teci pang ding ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tua pen hoihtakin a thei ding hi hang. Tua ciangin ah amah i a hong thupiak hi. Tua ciangin ah hih pen kiciamna khat zong hi. Jesu tawh ka nungta khawm ding a, ka sih le si khawm ding, ka nuntak le nungta khawm ding, ama ading bekin ka nungta ding hi. Jesu ading nuam ing, nisimin, nisimin a ci maw. Tuni-in ah Jesu i teelna hi ci zong tuni-in ah thei ni. Tua ciangin ah i hymn book sungah bang ai ta, lungdam huai hi, nang kong teel ni, keima hong hon ka Pasian aw, keima lungdamna a lianpi, hih thu gen lo, hih thu gen lo, ka thei ding maw, ka nuam hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu in ka mawh, Jesu in ka mawh hong phel zo hi, hong phel zo hi. Thungetna zia, thungetna zia hong hilh hi, a hong hilh, nisimin hong lungdamsak hi, hong lungdamsak, ka nuam hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu in ka mawh, Jesu in ka mawh hong phel zo hi. Amen. Na kiang uate tawh na kihigh five la, nuam taktak hi ngei, Jesu in ka mawhna hong phel zo hi ci ngei. Jesu i ten, hih pen kammal khat hong ka sak mah hiah. Pa Mamang om na. Pa Mamang om na. Dingsak ya. Hong dingsak, hong dingsak ya. Mamang om lo maw e. Pai pa. Mamang kammal khat hoih ka sak mahmah, hong kawm pah ding maw. Nikum a i camp tungtawn a Mamang, ua Nuam Bawi, Nuam Bawi i pasal maw. Tua pen hong piangthak ahi ve. Amen. Halleluiah. Gupkhiatna hong ngah in ah, a nuntakna hong kikhel sitset ta. Amah nidang in ah zu le sa ne, tua ciang casino zong paipai. Tua ciangin ah kikhop ding a ul lo, Topa thu zong dong lo. Hih lai mun san takah Topa hong puang ahi ve, hong puang tak ciangah hong kikhel in a nuntakna hong kilamdang lian ahi ve. Halleluiah. Hong kilamdang in ah tua ciangah a kammal khat pen a hoih mahmah khat. Jesu i san khit tak ciangin ei pen Jesu zi dingte ahih manin ah lawm ngaih a kingai ding, amah lo a om thei lo ding ci-a khansa ding hi ci kia pai ve. Halleluiah. Man na sa uh hia? Hoi. Boyfriend, girlfriend na nei kei le zong lawm hoih nei in a ci teng khut lam vo. Boyfriend, girlfriend nei teng zong khut lam ding, tete lawm mahmah. Hi lo, a boyfriend, girlfriend ahi tuan lo maw. Ken lawm hoih zong nei ve aw, ka lawm zong nei a ci teng ah. Lawm a nei ve lo, no. Ina ma ia lawm nei ve lo. Hey, boys, you don't have friends? We are not just talking about the boyfriends and girlfriends, but friend. Okay. Na lawmte ve, do you have a friend? Hey, tua ai ve. Na lawmte tawh na phen na khawm lo le tua na. Na lawmte tawh na kimu ding na lawp uh na. Na lawmte tawh na kiho nuam uh na. Ni khat na kimu lo ciangin, ni khat na mu lo a kum kivei bang e ci lo ci lo lo ta. Lawm ngaite bang ci dai ta. A te na lo ci lo ne a. Ka ngai a pa lai na til tung, kong lo la zong in na va ngai in, hong ci lo ne a. Hai, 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 love song te bawl le, lui te pai tai le, phui lui te bawl le, te bawl maw. Tua ciang a, bang ci dia, i te tawh i kiho ding ki-ut hi lo maw te. I kiho te na kidam hual khawl khawl na. Na ci dia, ai te. Ai bang lua, ai kimu lo na sa lo ci lo ne a. Hi mah lo maw te. Tua ciang a, Jesu tawh kimu ding pen lawm ngiat ding. Aw, Topa, no hopih na kammal te ken sa, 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 hih lai mun sa, nang pen tawntung itna tawh kong it hi, nuai sai. Ken kong it zawh loh hang na hong it den maw, Topa. Halleluiah, tua dan a. Ei tua dan a nungta khawm hi ve maw. Tua pen i Khristian nuntakna hi na, tua ngaihsun ding. Hawh, a citak lote gentehna khat kong gen teh, khua khat ah nupa khat om hi ci. A zi pen a pasal tawh kitot sial ua ciah pahpah. Kal khat in giat vei ciah hi ci. Kal khat a ni 7 om in giat vei ciah ci le. Ni khat a nih vei ciah ni om dan ahi maw. Vai tu mite pawl. I heh simin nungkik pahpah ding ci mawk leng dawimangpa a nuam diam? Nuam peuh ve. Note kei utsa. Uhu, ci a hi maw, bang hiam khat om ta ve. Tua bang khat e, the toy maker's dream a cih na en ngei uh na. Tua Tommy Mente i bawl e. Thei maw? Tua a tam pakin gel a gen na, the creator na. Hong bawlpa in a eite pen a hoih mahmah, a hoih pingpeng a hong bawl. Mawhna nei vet lo a hong bawl e maw? Tua mawhna nei vet lo a hong bawl in a, tua le dawimangpa in hong khem ahih ciang a, amah hong khemna lampang ah pai kha in a, ama ding bek a nungta. Tua tak ciang a, a bawlpa, oh hiah, aman toyte bawl mate tua, bawl in tua tak khempeuh ama i ngaihsutna bel, hiah toy maker's dream, ama i dream pen bang hiam cih leh, hih teng hong khia ding in a, amah pen nasia taka hong nungta to ding hoih to mahmah a cih leh, Satan in a kal a hong vat kha ahih ciang kisa mang gaw. Tua lai pan a, ei, piang kei, hihte ka tatkhiat kei leh ci-in a, gumpa ding khat hong sawl in a, tua lai pan in a, ama taisan teng khempeuh kaikhawm kik in a, ama lim le mel sun le ama bawldan, ama dream in hong koih kik hi ci hi. Tua pen a tom pakin a Tom Newman in a, The Toy Maker's Dream, tua drama en kha nai lo na mu leh, video khawng zong koih kha ngel un cin a, tua a hoih mahmah khat kha lo ten en le cin maw. Tua in a dawimangpa in a ei pen a kikal ah sut in a hiah i ci le sa ten a maw. No pah hun hong sak ding, kei pah hun hong sak ding maw. Hallelujah. Hong pau phot maw, ka nong ngak phot ding mai na, na pau. Na ci le pah in a. Pau, pau, tu la tu pau ve ua. Hua se ma te bang ho tang tang he, ai lo hua te le. Ai, se na ke ho pau, na ke ho pau, na ke ho pau, na ke ho pau. Na ke ho pau, he, ta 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 la le, time's up. Tu ke pau le le ma. Ke no ma te no na ye, he. Ko pau. Na na ko pau pau ma. Ka le tua hi na, dawimangpa in nisim a a hawk thei humpinelkai bang kua ka na ding hiam? Kua ka valhtum ding hiam ci-a pai kawikawi ahih hangin ah, Kha Siangtho in eite hong ompih hi. Tua ciang tuni-in ah a citak Khristiante hih ding Topa deihna hi ci-in tua kigen nuam ing ei. Kha le, symbolical significance. Tua thulu na na at sing na le. Symbolical significance. A khatna hiah, a limlahna pen eite pawl in ah, i sunga kikhelna, i sunga Jesu in hong khelna, a pualam a lakkhiatna, tua tuiphumna a hang pen maw na, i sunglam a kikhelna pen a pualam a outward sign, outward sign, a pualam a kikhelna hi. Tua in ah, i nuntakna a lui teng si a, a thakin ka nungta hi ci, Jesu tawh ka nungta khawm hi cih lahkhiatna hi. Amen. Tua pen Korintu nihna a lian 5 a neu 17na bang ci ta. Mi khatpeuh in Jesu sang leh a luinate kikhel in a thak a piang zo hi. A luinate kikhel, the old nature has been changed and we are living in a new life. Jesu na san leh mi thak hi ta na hi ve. Tua a lamdanna maw? A vom mah hi mai leh bang khat ia he. Kician lo bang ia sangte. Tua ciangin ah physical significance ci lele ni maw? Tua kician ah kimin na gen ci la. A masa eite pen Topa tawh i nuntakna a luinate kikhel le thak piang zo ci i a lamdang a kilahna. Tua ciangin ah a nihna physical significance cihna Galati a lian 6 a neu 14 le 17na ah bang ciam cih leh, tu-in ah Jesu i nungzui ka hi a, kei pen Topa innkuanpihte ka hi hi. Hih leitungah Universal Church cihna, thu um mite tawh kei innkuan khat ka hi hi cih lahna, lakna hi hi ci. Pawlpi lam bang lam ai ta. Lo theihna nih e, lo. Bang e bang. Pawlpi, pawlpi bang lam. A lawh sagih. Bang e? Ni e. Tulsa na lawh lai zong 13 bang om in a pawlpi nih bek ci le bang pia maw ni maw. Hoi le, hoi le. Bang e, 1000 e. Bang e? Pawlpi bang zong. Basic ni. Bang e? Spiritual significance. Hei, ka le, gen ni maw. Pawlpi nam nih bek om maw. Hiah tawm pakin ah, khat pen local church ci ni na, tua pen, tua i gen tuamtuamte, Tulsa 13 le a dang a, teng khempeuh om leng bangzah tam maw? Million in om ve maw? Khatna ah local church tua ei i phuah tawmte ngente Far East khawng, Paul khawng, NCC ahi zongin ah, ZBCM ahi zong tuate tuamtuam dan maw, UPC, Seven Day ci dante. A nihna ah Universal Church ci maw, tua pen. Tua pen bang hiam cih leh the body of Christ. Khazih pumpi pawlpi. Nam nih bek om ahi ve. Universal Church cih tak ciangin ah, i pawlpi kibang lo, i local a i biakpiakna kibang lo, i building kibang lo, i pawlpi min kibang lo. Ahi a, thu um mi na hih nak leh tua Jesu sungah pawlpi na hi ta ve tua pen ah. Amen. Piangthak teng phutlam, gupkhiatna sang khin teng. Hei, ei teng pawlpi kibang hi ve ei teng. Tua pen Universal Church ci-in ah, i local pawlpi minte tawh kisai lo. Jesu Khrist Gumpa le Topa na san nak leh, you are the body of Christ. Nang pen Jesu pawlpi le Jesu sungah Khazih pumpi cih tua hi ve. I telsiam na? I telsiam e maw? A telsiam lo na maw le, khat vei lai. Universal Church i cih pen thu um mi teng khempeuh vantung tun tak ciangin tua pawlpi pan, tua pawlpi pan kici nawn lo ding ah, hei, nang zong Jesu sang cia, nang Jesu sang cia, Jesu sang cia ci-in ah, Jesu a sang teng khempeuh pawlpi khat hi ve maw. A member kibang hi leh tua lai mun sa tak a maw. Tua ei ei gen gen tua ei ei dei dei. Na piangthak kei ni bel tua lai a nang pa lo. A ut huai lo zel dan. Jesu tawh pawlpi kikhat ding hi mawk ta hi ve na. Ka cihte local pawlpite Jesu hong ompih lo a ci hi lo maw. Nam nih a kigen ahi maw. I local pawlpite a tuamtuam tuamtuam ei pan zet dong a kipuak in ah tam ci tak a tam ding en thei kum zo lo. Ahi zongin ah Universal Church pen a nasia lua hi. Ci kha leh a thumna spiritual significance ci-in ah, hiah tua i gen. Tua leh gupkhiatna ngah tak ciangin ah Kha Siangtho in bang ci ai ta? Seal hong tung, koi lai-ah Lai Siangtho ah thei lo hiam tua? Siate pa lo, siamate pa lo in ah. Bang Efesa lian 1, a neu 3, tua na gilo kuin, tua ciangin ah khat zong, Rom, hei, hei, tua ciang ken nge Rom, a lian 8, tua ciangin ah neu, a no, bangzah na, 16, maw, 16na. Gupkhiatna ngah tak ciangin Kha Siangtho in bang ci? Seal hong tung, tazeih hong khel lian maw. Hei, lian bawl nan, tua Kha Siangtho tazeih na nei na hia? Tua seal na nei na hia? Hoi duam mai leh. Nupi nei maw, nei lo? Kei gupkhiatna sang khin, Jesu Gumpa le Topa sang khin te, a sang khin a, ka tungah Kha Siangtho seal tungna om takpi a ci teng khempeuh in ah, amen thum ka kizom in ah, deihtakin a ci ciang in ah, khat, nih, thum. Amen. Tua ni. A nei na lo ten mah, na na. Na na, kei wo maw. Ai a, na ta ci ni maw. Kha le man dekdek ta ni. Ka, ni, ka hun tong la ni. Sorry, kha le lang pan. Am sing lo teng mai ka ding a. Kha le, tua le. Gupkhiatna na san khit uh teh na nuntakna kilamdang hia? Kilamdang takpi teh na phutung lam ding uh le. Taklam ci ni maw, taklam lam ding uh. Na khe a lam nai lo zong na cin na khe ho le. Na khe tua a lam lo te nong lam deuh dena, lam lo te na. Ai, bang a le, a koi ci dan. Ni kuma pai te na phawk nia, a koi ci dan ni. Kua hia le. Ti ci ngei, kei ngei se kam nong ci ngei, kei ci ngei, o, o. A koi ci dan ni, o le. Okay. Jesu ka san hang kei ka nuntakna mahmah kilamdang thei kei vua ci na mu hia? Tua dan na mu le na khut uh veilam lak uh lamto uh tua dan. Kei le Jesu ka san hang ka nuntakna mahmah kilamdang thei tuan kei ve aw. Tua le khat hong nong ni. Jesu na san khit un na heh ngei uh hia? Bang kilamdang koi vua tua le. Kua hiam te kuan khat in maw. Na na ngai ding aw. Hi ci ci, hi ci. Nunang bel an tan phun a nong neih teh na lungtom semsem a, buak semsem a tua ci. Tua a nu le piangthak dia, nom hia. Heh pahpah ve. A suk zaw an tan phun a neih ciang a gilo zaw lai ci mawk ve na. Oi le, ei le kikhel hia. Pianthak ma i heh hia? Pianthak kite i heh hia? Bang a kilamdanna? Um keng. Mi khat in Gumpa Topa san khin leh a luinate kikhel a, a thak a piang doi ci na. A lui nunluite i pai khe zo na hia? A yang hi ngen ning maw? Pianthakna pen bukimna cihna hi lo na, Jesu sang na taze uh kikhel hi cihna hi maw? I telsiam na. Tua hi ciangin ah bukimna perfection pen koi ah om ding ta? Vantung i tun ciang om ding ahi ve. Ahi zongin ah ken mawhna laisiang zuak hi lo ka hi maw? Hih pen a heh thei lua, a gina lo, a heh thei. Zong mi zong geng se thei. A lungtom thei hi na. A tua teng mah tam ding a Jesu pai hi ve aw. Amen. Khat vei bek heh ngei keng a ci teng khut hong lam ve aw le. Mi hoih a kisa mahmah ni in gen ding ni ngei ka thei ngei. Khat pen ka khuapite uh ka hausapi uh hi na. Pi Hau a ci khat hi na, hausapi hi, Pi Hau hi pai ve maw na. Tua pen ko gupkhiatna thu gen kipit kan la na. Pi aw, mi khempeuh mawh uh a, Pasian maipha muh nading kisia hi ci-in Lai Siangtho in Rom a lian 3-na gen ve aw ci. Na cihsa mual a khamnote, dokhamte, khenzamte aw khin ka mawhna thei zo kei ve aw ci. Hong ngaihsun lai peuhmah dih ve pi, na kum 80 bang val kei vin ci na ka ci. Hong ngaihsun, hong ngaihsun, khat hong phawk kai ve. Ka nungak lai un ah, khatvei ka lawmte la sin ding hong ci-in hong zawn in, hong pai mah ning ka ci-in, ka pai kei pi, khatvei ka khem kha uh hi ci. A mawhna khat tak luai ve maw, amah pen mi ki mahmah khat tak mah. Tua leh, e pi aw, khatvei mawhna le tam ve pi mawhna pen Topa muhna kibang veve manin ah, nang zong mi mawhsa yen mah lut ci ei ci ka ve maw na. Tel thei na. A nihna pen no thei dih heh, pawlkhat in Khaisen. Khaisen na thei na. Pia pawl, Paris pawlpi ah papi khangno khat a lawm mahmah ning kum ah piangthak a tu in ah. A pu, a min tapa hi na. Zan deuh a si in ah, khat, khat nih khawng pa ta in ah. A pu in bang ci hiam cih leh, amah zong dik kisa lua, ka mawhna thei zo kei ve aw ci mai. Sia tuang pau te pawl pawl hong khat tina na kukpih. Tawmna te aw, pi mai bang hia khat phawk khai ve a mawhna khat. Mukhian tua tak ciang a, gupkhiatna pen a thupi lam teng aw leu le, Jesu sang ai cia lungdam aw leu le na. Buai aw. Jesu sanna pen hehpihna hangin ah upna tawh kingah i teh, khangnote kiang khawng thang gen kei bo. Na thang gen uh leh khangnote kisia mang gawp ding uh ci ci ve. Khangnote maw, upna le hehpihna pen mawhna laisiang sa kha ding uh, a ut uh lua ta kha ding uh ahi, kidawk mahmah maw ci-in ah, siate a man thu kei maw. Tuni-in ah hih mah i thupha pan maw ngaihsun a, Jesu sa i sanna pen i hoih man hi lo, i ginak man hi lo in ah, hehpihna hangin ci khawm ni leh, hehpihna hangin upna tawh gupkhiatna i ngah hi. Tua in i sep zawh man hi lo a, Pasian kiang pan hong pai a khawnkhawng nuntakna ahi hi. Tua ahih ciangin en tua pen i tel ding thupi maw? Tua ahih teh ka cih ciang dena ka cih mah banah lungduai kei uh la heh, lungduai sese kei uh la heh le lun a ci hi lo ka hi. Ei pen tuna pawlkhatte i dinmun zong kibang lo kha thei ding ahi ve. Ei teng lakah kei bel a kul le heh pahpah ing a cite pawl phun ka lam hi lo. Heh pahpah pawl. Kei bel heh hak deuh ing a cite pawl le ka lam hi lo. Kei bel tua na heh thei mel kei lo ci. A heh thei mel lo teng kha kici ni ne. A heh thei mel lo teng in a na vei lam ka tung lam ding uh. Heh ngei vet teng. Na heh ngei vet lo maw? A heh ngei vet lo maw? A heh ngei vet lo. Tua hong dongpi papong maw? Cian a bawl hong sui cian a cian ngei vet le. Oh, tua ka kule. Bawl hong ma cin cin ve. Na heh thei vet kei le maw? Bang hiam ci le. Lungsim zato ah mala ka puak ding hi ngai le maw na. Heh thei vet lote. Na heh theihna na mi bang teh cihna hi zaw hi ve. Heh thei hi ciangin lungdam thei hi ve. Na heh thei kei le zong lungdam thei lo ding. Ka khuaveng te uh tuimangte cia, tuimangte na hong khau hia? Hong kei mate. Tate ko gupkhiatna thu gen pihpih, gen pihpih a tawpna ciangin kiamna ka sak uh leh siate aw nong gengen uh ciang vantung gam tun ding. Kam thu sang hong ci mawk ahi maw le. Vantung gam tun ding kam thu dan hong kuan ve. Lai Siangtho in cik te hawi a pen a lian lian a lian pang sawm ka ci ci. Roma lian 3 na ci ci le ka ci. Vantung gam tun ding kam thu sang ci mawk in a. Ei, gol heng zen a gen taka thu ngetsak. Vantung gam tun ding pen kam thu hi lo in a, Jesu in hong sepsak ahih manin a kitung hi zaw hi. I lungsim sungah hoih takin a ki-um in a, khatna ah bangteng um hi ta, mimawh hi ing ei cih ki-um maw? A nihna ah kisik kik, a thumna tua ahih manin ah Jesu ka san kei leh gupkhiatna lampi om vet kei ei cih sangin tua tawh vantung gam a kitung ahi ve. Ahi na, tua pen Jesu in hong sepsak ahih ciangin hehpihna en a ngah hi na, kilawm lopi, kituak lopipi a hehpihna ngah in tua i san takteh, aw Topa, kei mimawh hi ing ei, nambat khatna. Ka mawhna tam lua mahmah Topa, nangma kiang hong zuan ing, Topa lamah ciah kik, ama kiang zuan. Ka Gumpa le ka Topa in kong sang a, tua kipan ka nuntak sung tawntung nangma ading ka nungta ding hi ci a ki-apna pen Jesu sanna hi. Tua i lungsim sungah teng khempeuh i kam in ah, Job a lian 10 a neu 9-na le 10-na bangmah in ah, i kam in ah i lungsim ah tua i san teng khempeuh pulak khia in ah gupkhiatna kitel. Halleluiah. Tua ahih manin sihna panin ah paikhia in ah nuntak tawntungna ah a gal kah zo hi ci ahi ve. Amen. A lungdamte khut beng uh leh. Tua i tel takpi na tuate tel ham maw? Khatvei na na pa ta om. A tanu pen tua crusade khawng ciahpi khawng kibawlbawl na va pai leh piangthak. A pianthak tak ciangin amah gupkhiatna ngahsate pen maw guai, gupkhiatna thu kizaza lo mai, crusade khawng a lawp pen mah kiom ahih ciangin a tanu zong va ngai zel in a va pai leh a pa pen pawlpi upa zong pian in ah, a tanu a va pai tak ciang a pa heh tang mawk e maw. Bang hang kikhopna paipai in ah tua crusade khawng kul kei, tua ciahpi khawng kul kei ci-in ah a tanu kikhopna pan a ciah tak ciangin hiah ei lam i khamtung khua inn pen sang kikong ci leh i kongkhakpi phungah a tanu pen singkhuah tanu a pang mawk. A tanu vat e. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in na sep tak ciang, Kha Lingno na sem ahih ciang a it mahmah tanu pen sang ngam dingin singkhuah tanu a kithawi mawk ta. Tua leh a tanu a tun tak ciang man sat in ah a kipat pah lian leh, pa bang hang sang na hiam cih leh, bang hang a nang hiah crusade khawng paipai na hiam ci. Pa aw, Jesu in a hong tankhiat tua gupkhiatna thu ah kei lungdam lua ing a, tua manin ah kei a va pai zel hi ci. Tua paipai kul kei ci. Tua leh sat veve lai ciang a tanu in bang ci hiam cih leh, pa aw, nong sat nop leh hong sat in. Na tanu zong sa lum zo phial mah ni teh. Ahi zongin ah ka sungah om Jesu pen sa lum zo vet kei ni teh, ci-in ah Pa biak pen ci pa. Amen. Tua Jesu pen na that zo vet kei ding hi. Tua mah bangin tua Jesu tawh kei pen nong khen zo vet kei ding hi. Jesu le kei pen ka sih dongma tu-in ah kikhen thei ding ka hi nawn kei uh ci-in ah a Pa kiangah gen hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng zaizain Pasian phat ni leh. Tua bang nuntakna a nei ding Topa nong deih hi. Jesu le eite pen a kikhen thei nawn ding hi lo hi hang. Tua ahih manin ah ama hong cihte a command-te pen zui ding hi hang. Amah tawh nungta ding hi hang. Hi mah lo hi mate guai. Ko nuntakna khatte cih kong pang deuh a pawlkhat in thei. A thei zong om ni ci, a thei nai lo zong om ni ci-in ah. Kei 75 kum February kha 16 ni, 18 ni, nitak nai 9 le lang pawl a piangthak. 75 ma piang bel tam lo, kei ni cin mah nung ama te pawl 10 zong pha lo ding ci-in no pawl pawl. Na nu le na pate a suah kum khawng lo thei tak aw, hi na te na. Tua le gupkhiatna ka ngah khit tak ciang uh a, sua pen kikhel lo mahmah ta, sang a om lo. Sang khawng a siate om lo kal a, la tomno khawng pakpi na, sagua pek lo. A thei lo hi tuan lo le, bang ka ci dah hi kawn na nan ci a thei tuan lo. Hong gum zo hi, hong gum zo hi, tuno si sa te ci na. Ka khan sung uh a numei le pasal khen nong kai. Ke, hi lam te na, hong gum zo hi, hong gum zo hi, hong gum zo hi, hong gum zo hi, tuno si sa, tuno si sa, hong gum zo, ka lai khat te ka hong gum zo hi, a ci khat ci hong ko le mo. Tua la na sa, na sa, na sa ngi hi. Hong gum zo hi ci kha a zui a kha ni theu. Hong gum zo hi. Hong gum zo hi. Tuno sisan tawh. Hong gum zo hi, tuno sisan tawh. Ma sin man non pi le maw. Hong gum zo hi, hong gum zo hi, tuno sisan tawh, tuno sisan. Tuno sisan tawh, hong gum zo hi, tuno sisan tawh. Tua. Ka mawhna teng sawp thiangsak a. La, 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 le, hong gum zo hi, hiai, hiai, tua, hiai. Ina. Tua ciang a, sang sungah pen tua bang a hi. I hon thung na kidang thei lo ciang a, sun an nek tak ciang a ko sun an ne lo in a, biakinn ah pai. Biakinn ah thu ka va nget uh leh sun tang ahih ciang a, zumka tawh pan a thu nget teuh ngai lua. Biakinn sungah hih bang thu na nget uh teh a pualam a zata ding a zumhuai hi. Hai vai hi ci. Tua leh hih nu zo ko, Topa nong lau hi ci. Piangthak cih cih zong kul se kei ung ci. Tua lai khawng piangthak kammal khawng kizang lam khawng lo e maw le. Piangthak cih la la tung kei Khazih mi le pha zo le. Vantung ah si leng vantung ah ding le ci, si lai lo kibang ci tel ding. Hong ci mawk ko ci ko om thei peuhmah lo. Tua leh thu ngen ngen a biakinn tua ka ngen tek cia a biakinn tawh pen kei ka papi pen upa hi na. Tawh hong pia nawn lo hi a uh. Hong pia nawn lo tak ciang biakinn pen Pasian hehpihna tawh thak ni hi na. A nuai nung pen ki-um nai vet lo hi ciang a. Tua lai-a leivui lak a ko thu va ngen lo thei ding ahi a. Sia Deu Khamte pawl, Sia Suan Paute, Sia Khen Zamte, Sia Deu Dalte, Sia Lam Cin Thang zong pai kik tuate, Sia Pau Dalte, Sia Tuam Mungte ci ko. Tuate tawh bang te thu ka nget tak ciang a. A nuai ki-um lo sem ai sia ngai sem ina ngen nawn kei mo ci biakinn sungah hong ngensak nawn lo, hong hawl kei le lo ko zong. Tua Tonzang zatopi khang tengah ngen. Tua la ka nget tua ka hanthawn ve lai veve ciangah hong kei tua lo. A tunglam pekah paito vingveng ina ta kheu hual a cina Tonzang le Phaitu kikal lamah paito na bual kiangah thu va ngen. Pasian hehpihna tawh tua thu ka ngetngetna teng uh pen Pasian thupha hong piaksak in ah, ka thungetna bual teng uh zong pawlpi lianpi hong suaksak. Topa hong pia, halleluiah. Tua ciangin ah, a khang a ka tuahna uh, gamlak a ka thungetna teng uh zum lianpi teng uh hisak leuleu. Tua teh sanglam pek a ka tuahtohna teng uh zong zum lianpi teng mah thup mun thupi teng ding a Topa in ah khaici hong bawlsak in Topa in hong ompih veve ve. Ka nuntakna uh kikhel ding ve tua bang dan a ko va heh se lo mah tungah. Maban zong tawh ka om leh tu ciangin ah Topa lamdang tak thupha hong pia hi. Tua ahih manin ah i nuntakna kikhel vilvel ta in ah Jesu tawh i nuntakna pen kuamah in hong khen zo nawn lo ding hi. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Hi lo hiam a teh? Hai i sapak te tua. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Khut beng ni le. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind. The cross before me, the world behind me. The cross before me. The world behind me. Behind me. The cross before me. The world behind. No turning back. No turning back. No turning back. Amen. Amen. Jesu nungzui ding kipan hun khensat khin ta ing. Kik nawn lo ding, kik nawn lo ding ci un la, na lawmte na nusiat un la, tua ci ciat ding to ni ei. Jesu nungzui ding piangthak khin ta, Jesu sang khin ta, Jesu nungzui ding in ah khensat khin ta, kik nawn lo ding, kik nawn lo ding. A le sia in ah mi a han ding zong pakhat in ah a pha na ding. La, worship team te pai la. Halleluiah. Gual tua teng i kituiphumna le Khristian nuntakna tawh a hi thei bai met kop pak in ah, tu-in ah hih a ding lo thungetna nei ni, kiam ni maw guai. Jesu Gumpa le Topa in sang khin ta. Ama nungzui ding in ah khensat khin ta. Kik nawn lo ding, kik nawn lo ding. Amen. Hey, halleluiah. Hua an buk la, an nek la mah te zong pai phei la, thunget khawm ni na ci bo le, hehpihna tawh. Hong pai phei ua nei, tek pi lai thei zahzah ne. Thungetna hih pen i khak na ding hi ta i man a, a hi thei zahzah i kim thei na ding na maw. Ba, le, bang, ka lai sai lungdam mahmah ei, khut beng, na kiang uate high five na kipia pak bo le. High five, high five, high five, high five. Ei, kha le tu-in ah i hunte paito ni in ah, tua kipan in ah, Sia Lal No in ah hong zomto ding ahih man i vekpi in ah khut beng na tawh muak ziahziah ni le. Amen. Amen. Halleluiah. Na, i nuntakna sungah a manpha penpen bang hiam cih leh Jesu tawh i kikal thu, thu dang tawh i melh loh ding a thupi penpen hi. Ei manin tunin tua tawh kizui in teci panna, Khazih mai-ah le mite mai-ah teci panna, tuiphumna pen a kitangsam mahmah thu ahih manin, piangthaksa, tui kiphum nai lo pawlkhat zong om thei. Tua le tu tungah piangthak tung a tui kiphum nuam zong om thei i hih manin, bang hanga tuiphumna thupi hiam cih leh, tuiphumna i cih pen ninsawp siangna, mawhna maina hi lo. Ahi hang Topa Jesu in ah hong kamvai khak ahih manin, tua tawh kizui in ah, en ni in ah, Johan a lian 10 le, Johan a lian 10 le, Johan a lian 14, a neu 15na ah. Johan a lian 14, a neu 15. Sim ni maw le. Kei nong it uh leh ka thupiakte na zui un. Kei nong it uh leh ka thupiakte na zui un. Tuni-in ah ei pen Jesu in hong itna a lethangte, a na sangte hi veng maw? I sante gupna kingah. Tua ahih manin tua pen Jesu in ah nang tungah a itna mu nuam hi. I it peuhpeuhte thu kimang nuam hi. Tua ahih manin i it loh mi thu man ding hamsa hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu pen i it, i lawm ngaih, i nuntakna sungah mun hong luahpi pen suakta ahih manin, a thupiak pen i man ding thupi mahmah hi. Tua leh Jesu in bang thu hong pia hiam cih pen i nuntakna sungah tua zong i lungngaih ding thupi hi. A neu 23. Johan a lian 14, a neu 23. Jesu in dawng kikin, mi khatpeuh in kei a hong it leh ka thu a zui ding hi. Ka Pa in amah itin ama kiangah a pai ding uh hi. Ka pai ding, uh hi. Amah tawh ka tengkhawm ding uh hi. Kei hong it lo mi in ka thugente a zui kei hi. Na zak uh ka thugente keima thu hi loin, kei hong sawlpa ka Pa thu ahi hi. Kei nong it uh leh ka thupiakte na zui un. Hih kong thupiakte pen Pa kiang pana ka ngah thu ahi hi. A bulpi penah bang hiam cih leh, hih lai-ah a gen nopna pen Kha Siangtho na na ngak un. I pianthak khit teh Kha Siangtho ciaptehna kingah in Efesa lian 1 a neu 13 sungah, tua Kha Siangtho i ngah khit nungin Kha Siangtho lawnthakna, hoihthakna i nuntakna sungah kitangsak hi. Sawltakte le Jesu nungzui mi khempeuhte in ah a pianthak khit uh ciangin Kha Siangtho ngah pah lo ahih manin, Topa Jesu in Kha Siangtho na na ngak un ci hi. Tua manin sawltak mi 120 te lah Jesu thu mangin a om tak uh teh, Jesu thuman nadingin sawltak mi 120 a zui, a nungzui pen tam mahmah a, mi a tul a tul a, mi zui, Jesu nungzui napi a hiang, Jesu a it ding pen mi tawm mahmah ahi. Ei tutung camp ah mi 180 kim kipa in ah, ahi zongin Jesu a it taktak mi bangzah i pha tam cih pen nang le nang na na kidot ding thupi ding hi. I kampi tawh Jesu ki-it thei. Ahi zongin Jesu na itna pen tunin sun 12 khit ciang sun nung a kiciah ding hi. Na inn na tun teh tua Jesu pen na it takpi ding hiam? Na lutna inn ngei mah lut ding cin a, na sepna ngei na mah sem ding cin a, na sangkahna ngei na mah sangkah ding cin a, tua mun santakah Jesu na itna, Jesu na ngaihna tunglam a pan nisimin hong ensuk ding hi. Tua man tuni-in ah mipi lakah i omte Jesu it ding pen hong baih ding tawh kibang thei. I it taktak, i ngaih taktakte pen omte bangci zel hiam cih leh, i lawm ngaih taktakte pen a ui nangawn uh zong ki-it hi ci hi. A ui ham nangawn uh ngaih kisa. Bang hang hiam cih leh a sunga a neinu it mawk ahih manin kilamdang ahi. Tun Jesu na it le it loh na gamtatna pan kilamdang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu in ah, kei nong it uh leh ka thupiakte na zui un, limtakin na len kip un. Tua itna pen bangci lai hiam cih leh, a lian 15, a neu 14na ah, kong thupiak bangbang na zuih uh leh ka lawmte na hi uh hi. Jesu in ah ka thupiakte na zuih uh leh bangci, ka lawmte na hi uh hi. Tua Jesu lawm hih theihna pen bang hiam cih leh a thupiakte zuih ding hi. Jesu in hong thupiak bangzah om a masa in? Thu bangzah hong piak? Ha? Bangzah hong piak? Nih. Bang le bang? Pasian it ding, midangte it ding. A thupi pen ah bang hiam cih leh midangte, Pasian it masa ding. Nihna ah midangte it ding, tua khit ciang ei ki-it pan ding. Ei ki-it masak ciang Mi a ding nuntakna piak ding hamsa lua. Jesu in ah ei hong it ahih manin vantung panin kikona khat aw hong gingkhia in, eite a ding kua va pai in, eite a ding kua sawl ding ka hi hiam, ci-in kikona aw ka za a, kei hih lai-ah om ing, kei hong sawl in, ka ci hi. Isaiah lian 6 a neu 8na sungah, "Here am I, Lord, send me." Topa kei hong sawl in, hih lai-ah om ing. Tua pen bang pan hong kipan hiam cih leh, hih pen Isaiah in ah, Topa kei hih lai-ah om ing, hong sawl in a cihna bek hi loin, van khuapi ah leitung mite gumkhia dingin a kizonzon takteh vantung mite in zong leitung mite mawhna a puakhia dingin ah a cing zo khat zong om lo. Bang hang hiam cih leh amaute pen bawlsa ahi, bawl tawm, Pasian bawlsate. Tua ahih manin nang le kei hong honkhia dingin ah midang a cing zo khat zong om lo ahih manin a cing zo khat bek om a, tua pen Tapa Jesu ahi hi. Amah in ah kei hih lai-ah om ing, Pa aw, hong sawl in a cih takteh vantung tung kumpi tokhomte nusia in lei-ah hong piangin nang le kei a gum dingin ah singlamteh tungah hong si a, tua a si Tapa Jesu a um mi khempeuhte in ama thupiakte i zuih dingin Topa hong deih hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, pilna khempeuh, hatna khempeuh tawh na it ding hi. Nang le nang na ki-it bangin midangte, na vengte na it ding hi. Tua ahih manin kei hong it mi peuhmahte in ka lawmte ahi hi. Ka thupiakte a zui mi peuhmah in ah bangci, ka lawmte ahi uh hi. Kong thupiak bangbang na zui uh leh ka lawmte na hi uh hi. Tua ahih manin ah Jesu thupiak a zui mi peuhmah pen Mate lian 7, Mate lian 7 a neu 24na ah bangci hiam cih leh, tua ahih manin ci vo leh, hih ka thugente za a, a zui mi khatpeuh in suangpi tunga inn lam mipilpa tawh kibang hi ci-in ka gen ding hi. Guah zu-in tui hong khang a, huihpi nungin tua inn a nawh hangin suangpi tungah kilam ahih manin a puk kei hi. Topa Jesu in bangci hiam cih leh, ka thugente za-in a zui mi peuhmah pen suangpi tungah inn kilam tawh kibang hi ci. Thugen zak bek hi loin zui ding, a zui mi nuntakna pen suangpi tungah inn kilam, guah hong zin, tui hong khangin, huihpi hong nungta leh tua suangpi tungah a kilam mi peuhmah pen ling ngei lo ding hi. Tua ahih manin tua suangpi pen bang suangpi a hiam cih leh, Jesu suangpi tungah na kilam nak leh haksatnate in nang hong nawk hangin bangmah ci lo ding ci hi. Amen. Na za uh hia? Na ihmut uh suak hia? Suak pian. I lam ngam uh leh. Na ngei a te bil eksak thei uh leh. Na ngei a te bil. Eksak thei leng uh. Nang le nang kiek uh. Ihmut pen kicim pha lo in ah. Taisa breakfast in e kawngkawng khawng mang kiman bekbek in. Ai ai, bangbang hi ta leh, khamawh kei mah ta. Tua ahih manin Jesu in ah hong thupiakte khat sungah bang om hiam cih leh, note vak kawikawi unla, mite thu-um mi na suahsak khit uh ciangin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua pen kua hong piak hiam cih leh Jesu hong thupiak hi. Tua man tua tuiphumna a ngah pen kuate hiam cih leh Pasian nasemte hi. Tui a kiphum dingte pen kuate hiam cih leh mi khempeuh hi lo hi. Kuate? Kuate tui kiphum ding? Piangthakte. Piangthak a gupna a ngah mite in tui a kiphum ding hi. Bang hang a tui kiphum ding? Bang hang a tui kiphum ding? Piangthak ahih manin tui kiphum ding hi. Bang hang hiam cih leh mi khat a piangthakte a mi lui ngeina khempeuh bei-in bangci mi thak a suak ta hi. Tua man tuni mi lui ngeina sihna pen koi lai hiam cih leh singlamteh hi a. Halleluiah. Tua manin amah pen Jesu thawhkik bangin nang le kei zong mi thak tawh a suak kik, a tho kikte i hi hi. Tuma a mi khat pen Jesu sungah hong pianthak takteh amah pen khami hong suakta ahih manin, sami pen khami ah hong kilaih in, nuntakna thak ah hong galkai ahih manin, tua mi nuntakna pen kilamdangin Topa a nuntakna a muh dan hong kibang nawn loin, nidangin dawimangpa ta a muh pen tun ama ta bangin mu ta ahih manin. Halleluiah. Tua mi peuhmah pen bang tawh teci pang hiam cih leh, tui kiphumna pen teci panna hoih mahmah hi. Teci panna hoih mahmah hi. Nupa kiten takteh biakinn mai-ah siampite in ah, pastorte in ah letthat ahi ve. Tua letthatna sungah a pasal kiangah ka gen bangin hong zui in ci-in ah zui. Tuni a kipat nang Cingno pen kei Thangpung i zi na hi hi ci-a kiciamna amaute in ah hong pawl uh ahi ve. Kiciamna hong la uh ahi ve. Kei Thangpu pen Cingno pasal ahi dingin nop ni, dah ni, zawn ni, hauh ni, nat ni, dam ni ah na pasal takpi ahi dingin tuni a kipatin nang a ding kong kipia hi. Sihna lo buangin i kikal thu ah kuamah in bangmah hong khen kei ta hen. A pasal kiciam. Cingno zong a pasal a dingin sihna lo buangin bangmah hong khen kei hen ci-in a pasal tawh kiciamin a nih un pumkhat hong hi-in, mihing muhna ah nih a bat uh hangin Pasian muhna ah amau tegel pen pumkhat hong hi-in, tua kitenna pen hong pawltak uh teh, Cingno pen midang a hi thei nawn loin, Thangpu zong midang a hi thei nawn loin, amau tegel pen pumkhat hong hi ta ahih manin, amau tegel pen a nuntak sung buppi uh sihna lo buangin khen thei nawn lo ding a kam a kiciamna uh pen, Pasian mai le mipite mai a kiciamna uh pen a manpha mahmah ahi. Tua man Topa in zong bangci, mi khempeuh lakah kitenna pen thupi sim ding ahi hi, na na ci. Tua kitenna pen a thusim lo mite tungah Pasian heh ahi. Tua man tuni nungak tangvalte in zong Pasian mai-ah i kitenna pen a thupitna tua hi mawk ahi. Mi pawlkhatte in tua kitenna thupi sim loin a pasal hong zawngkhalin, TB natna hong vei-in, a cilna in hong gawngin, a nungna zo loin lupna tungah phot le sialin hong omin, zun le ek siaksakin hong omin, a nuntakna tua dan hong om takteh, mi pawlkhatte in a pasal pen taisanin midang va belin tua dan bang a om mi pawlkhat om thei hi. Tua mah bangin a lawmnu zong natna khat peuh hong tuak kha in, a ci hong dam thei loin, numei natna, sul natna, ahih kei leh gilpi natna a tuamtuam tawh haksatna lianpi hong tuakin, Tua dan bang dinmun haksatna hong tuah takteh, pasal pawlkhat lungleng thei in, numei dang va nga in, tuate va zawl mit thei in, tua dan bang om pen Pasian deih hi lo ahih manin, nop ni dah ni, zawn ni hauh ni, nat ni dam ni ah zong na pasal na zi dingin kong kipia hi cih pen Pasian mai le mipite mai a gen takteh, amah bangmah in susia thei nawn lo ah a kikoih ahi. Amah nupa i cih pen i kiten khit teh kihehsak thei, kikhasiasak thei, kitawng thei, a gam piante kivuak kisap thei. Ahi hang tua kivuak kisap le kitup kinnakte ah nupa pen kikhen thei hi nawn lo. Bang hang hiam cih leh Pasian mai le mite mai-ah khut kilen a kam kiciam khin. Na kitenna pen na baihsak mahmah le kikhen zong baih mahmah ding. Kitenna pen Pasian mai-ah kiciam a na hih leh kikhenna in tua i kitenna, i vow, i kamciam, i te in ah hong len kipai ve. Numeite pen heh peuh le pawlkhat a ciah pahpah nuam om ahi. Ahi hang pawlkhat pen ciah a sawm ngiat lo om. Pasalte zong heh peuh le zite hawlkhia pahpah zong om veve. Ciah in, ciah in, a ci ziauziau mi pawlkhat om. Ahi hang nupa pen i kiten khit takteh ciah kam tawh zom thei lo, ciah in cin zong zite kisawlsawl thei lo. Bang hang? I kamciamna Pasian mai-ah i tangtunsak kei leh hamsiatna pen a sawl tungah, ciah ni a ci tungah om ding ahih manin, tua tungah pen i nuntakna, i kitenna in hong sai mahmah hi. Tua man Khristian siangtho kitenna i cih pen i nuntakna sung a thupit mah bangin Pasian tawh, Jesu tawh i kitenna. Kei Jesu ah hi ta ing, piangthak ta ing. Jesu zi dingin ah kei pen a mansa ka hi hi. Tuni a kipatin kei Jesu zi ding ka hi ta hi ci-a i nuntakna sungah hih milim bia, thum lo mi, Buddhist te ahi zongin, Hindu te ahi zongin, Muslim te ahi zongin, thum lo mi tak hong pianthak tak uh teh, amau pen hih tuiphumna pen thupisak mahmah uh ahi. Dot zong kul lo, gen zong kul lo. Tua hi leh kei Khristian kul hi nuam ta. Ken bang hih ding ci tui kiphum in. Tua tui na kiphum leh nang Hindu hi thei nawn lo. Na biakna lui a kai thei nawn lo hi teh ci-in i kigen takteh, tua hi leh tui kiphum nuam mah ing ei ci pah lian in. Hindu mi pen a pianthak teh Hindu a kileh kik cih pen om ngei nawn lo. Buddhist tak a pianthak teh, hih pianthak a tui kiphumna pen tui sia dawn tawh kibang phial. Kiciamna ahih manin, kei Jesu tawh si khawm, Jesu tawh thokik khawm. A taktak a Jesu tawh si khawm, thokik khawm cih pen i hih dan ding pen Jesu tawh kivui khawm. Leito dingin tua sungah ei kivuk dingin, tua khit ciangah lei khuat dingin lakheh kik ding. A tua liang la si man ding i hih ciangah mi tampi kisihsuah kha leh hoih loin, tua sang a baih a ol penpen Jesu zong a na zuih khat pen tui sungah kiphum in. Tua khit takteh hong thawhtoh ta kei Jesu tawh tho khawm ci etsak nai ve. Halleluiah. Pawl tawh kisai lo tuiphumna pen Jesu tawh kisai bek ahi ve. Mi khat a pianthakna ka leh bang pawl, bang pawl ahi zongin pawl pen, tuiphumna pen pawl suahna hi lo. Ka pawlpi lam hong lut ding le tui kiphum kul cih peuhmah pen Lai Siangtho ah kigelh lo. Tuiphumna pen pawl tawh, pawl sona i zat leh a piang thei hi lo. Zangkhai ngaihsut loh ding, motsat loh ding. Tuiphumna pen nih vei thum vei kiphum cih zong om thei lo. Ahi hang i theih loh a nidang ah i nute in ah i pian i suah tungin i pawlpi zat ngeina dan bangah tui hong na tak a ahih leh, tua pen Lai Siangtho in naungek a suak tungte tui na na tak un la, tui na theh seuhseuh un cih pen gelh lo ahih manin, tua pen a man lo hi pah. A nihna ah, nang kol khinta in, sia le pha thei in, Jesu Gumpa le Topa in sang in. Tua na san takteh tuiphumna ngah nai lo. Na hih leh tua pen ngah thei, na pianthak ni-in. Philip in ah Ethiopia mangpa tawh hong kimu. Hong kimuh takteh, amah Isaiah Lai Siangtho dan a simsim ahi. Philip zong tua a sakol leng tungah kahto in, "Pu aw, bang simsim na hiam?" ci. "Hih Isaiah Lai Siangtho a simsim hi ve maw? A khiatna la thei peuhmah kei ne," a cih leh, Philip in ah, "Pu, hih a khiatna pen Israel mite in a deih lo a singlamteh tungah a pai Jesu tangthu hi. Tua pa pen tua i thah, singlamteh tungah i khai, sihna in len zo lo a thokik Pasian Tapa Jesu Khazih tangthu hi. Tua ahih manin amah pen leitung mawhna a sawpsiang ding, a puakhia ding pa hi. Tua pa na um leh nang zong gupna na ngah ding hi," ci-in a gen leh a lungsim hong kihongin, Jesu hong sangin, tua Ethiopia mangpa in ah, "Nang la om a, kei la om a, tui la om a, bangin ka kituiphumna hong dal ding hiam?" ci pah lel ahi ve. Halleluiah. Mi piangthakte peuhmah in a pianthak teh bang tawh kizom hiam cih leh tuiphumna tawh kizom. Tu hun a tapidaw tampi takten tuiphumna kizang khial lua mahmah ahih manin, pawlzawlna tawh kibangin kizangin, mi tampi takten tui a kiphum ding pen a pianthak khit teh a kiphum ngam lo tampi tak om. Tua ahih manin tuiphumna pen pawlzawlna hi lo hi. Pawl a lutna zong hi lo hi. Na pawlpi sungah mi hong lut peuhmah pen tui na phum leh a pianthak kei leh, tua mawhna pen siampite tungah le pawlpi tungah om ding ahi. Tua ahih manin tuni-in sanggamte, tuiphumna i cih pen mi a piangthak khinsa i pawl ah hong lut leh tui kiphum khin ahih leh tua tuiphumna pen man thei hi a. Ahi zongin ah i pawl ah hong lut in piangthak lo, ahi a hong piangthakte pen phum thak kik ding. Nidangin kei tui kiphum khin ci-in pawlkhat a na piangthak het lo. Aana tawh kiphumsakna zong om thei veve. Na pianthak ma tui kiphum pen bang tawh kibang? Tui sungah lut hi lo, tui kiphum hi lo, tui sungah lut suk hi lel a. A khiatna peuhmah om lo. Ahi hang na pianthak teh tui na kiphum pen Lai Siangtho hong gen bang lianah a mang na hih manin, kuate pen in thupha ngah hiam cih leh, Pasian kammal in a gen bangbangah a nungtate in thupha ngah ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka thupiakte na zui uh leh bangci, ka lawmte na hi uh hi. Kei hong itte in ka thupiakte a zui ding hi. Kei nong it kei uh leh ka thupiakte na zui kei un. Na zui uh leh ka lawm, lawm kong ci ding hi. Sanggam kong ci ding hi. Ka itte kong ci ding hi. Ci ahih manin tuni-in ah Pasian lawm, Jesu lawm, Jesu sanggam hih theihna pen amah na up khit ciangin tui na kiphum a, teci na panna pen le na nuntakna sungah Jesu na neihna, itna na neihna pen na zatkhiat teh Topa lungdam hi cih pen tuni-in ah a kigen nuam hi hang. Halleluiah. Ka thupiakte na zui uh leh suangpi tungah inn kilam tawh na kibang ding uh hi. Haksatna in hong nawk ta leh, lungkhamnate in hong nawk ta leh, hauhnop luatna hanga lampial theihna om ta leh, tua mun panin na nuntakna limtakin hong kem ding hi. Tua ahih manin Jesu suangpi tungah a kilam mi peuhmah pen bangmah in nawkpai zo lo ding hi. Ci ahih manin tuni-in ah Jesu suangpi tungah a kilam, a thupiakte zui a, a thupiakna bang a nungta, a gamta ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. A nihna bang ci hiam cih leh, a neu 26na ah, hih ka thugente za napi-in a zui lo mi in sehnel tungah a inn lam mihaipa tawh kibang hi ci-in ka gen ding hi. Guah zu-in tui hong khang a, huihpi nungin tua inn a nawk ciangin a puk hi. Tua a pukna inn a lian mahmah pukna ahi hi. Tua inn pukna pen a lian mahmah pukna hi ci deuh se. Thu ka gente zui nuam lo mi pen sehnel tungah inn kilam mi tawh kibang ding hi. Sehnel na thei uh hiam? Piaunel, sehnel tungah inn kilam tawh kibang hi. Tua leh sanggamte, tu nang koi tungah kilam na hiam? Na kilamna bang tungah? Ngaihsun dih maw, na kilamna uh bang tungah? Bang tungah? Suangpi tungah. Bang suangpi? Jesu suangpi tungah nang a kilam takpi mah na hiam? Sehnel tungah kilam takpi na hiam? Na kilamna pen a ban le ban loh genteh huihpi na hong nawk ding. Huihpi in hong nawk ding. Guang sung in tui hong khang ding. Huihpi in na hong nawk ding. Jesu suangpi tungah kilam na hih le hih loh, sehnel tungah inn kilam na hih le hih loh, nang pen hong ki bangci ding, hong kisim ding. Khuami phuh ciang bang kici, a kip le kip loh kilok hi ven. Nang pen hong kilok ding, na kip kei a leh hong kikipsak ding. Kip mahmah ta ei cihte tua inn, tua tungah inn hong kilam ding. Tua man tuni-in ah na kip le kip loh pen hong kilok ding hi. Mi khat pen sangin ah na nuntakna sungah tua dan bangin ahi zongin huihpi hong nung ding hi. Tua huihpi pen bang huihpi hong hi ding hiam? Ci-in ah ngaihsun kawmin tua lungngai khawm ding hi hang. Tua sungah na zak thu pen, tua sungah na zak thu pen bang hiam cih leh khaici tawh kibang hi. Buhci thehpa in ah buhci theh dingin pai hi. Buhci theh dingin a kipat leh a thehna mun pawlkhat ah buhci pen koi mun ah kia? Ha? Bang tung ah kia? Mate lian 13 en bo leh. Mate lian 13. Gen pak bo, Mate lian 13 ci bo. A neu 4. Ngai un, khaici vawhpa in khaici vawh dingin a kuankhia hi. Amah in khaici a vawh laitakin pawlkhat lamdung a kia a, vasate hong pai-in tawmin a ne uh hi. Pawlkhatte suang kitawphahna lei tawmna munah kia-in leidai ahih manin thakhatin a po pah hi. Ahi hangin ni hong sa-in hal vul a, zung kha zo loin a keumang hi. Pawlkhatte ling lakah kia a, lingkungte hong khangin tuate a dekgawp hi. Ahi hangin a dangte lei hoihna kia a, pawlkhatte a zah 100, pawlkhatte zah 60, pawlkhatte zah 30 in a gah hi. Zak nading bil a nei khempeuh in za ta hen, a ci hi. Zak nading bil a nei khempeuh in za ta hen, a cih teh Jesu in thu thupi mahmah a gen ciang. Tua bek tham loin ah, a man takpi kong gen in ah, a ci. Very, verily, verily, I say unto you, a cih teh thu manpha letkip ding, pel lo a theih dingte pen tua dan bangah Jesu in ci hamtang ahi. Zak nading bil a nei peuhmah in hih thu pen za ta hen, a cih ciatciat takteh thu manpha lua a gen ding ciang tua a gen ahi. Tua ahih manin mi khat in khai, mi khat in vantung kumpi gam thu a zak ciangin theitel zo lo ahih manin kilopa hong pai-in ama lungsim sungah a kivawhsa khaici a lakkhiatsak hi. Tua mi in lamtungah a kia khaici tawh kibang hi. Tuni-in hih lai-ah khaici hong kivawh hi. Ni thum sung hong kivawh hi. Ahi zongin ah nang koi-ah kiasak na hiam cih pen tua khaici na zak thu pen na kiatsakna tawh kisai. Lamtung a kia khaicite pen vasate hong pai-in la bangin ah tawm ne bang uh hi. Na thuzak khempeuh pen na lungsim tawh a khoih khak kei leh innkuan a na pusuah ciang beimang pah ding, tua pen dawimangpa'n hong guksak hi pah hi. Ka thugente, ka thupiakte a zui lo mi peuhmah pen lamtungah a kia khaici tawh kibang hi a ci nai. Telsiam uh hia? No, hong en ciciai na hi lo. Hong ngaih et nuam peuh nuai. Hong en napi in hong mu lo. Nong mu hia? Kei bangzah pha? No nih a hong mu hi lo cin. Hong en gega napi uh cin kei pen nih pha den kei maw kai. Tua ahih manin ah Rom a lian, Rom a lian. Roma, Rom. Le, Rom a lian 6 a neu 1. Hong gen ko leng dawng ko le maw? Rom a lian 6 a neu 1 ci maw? I vekin. Tua ahih leh bang i gen ding hiam? Hehpihna a khan nadingin mawhna i bawl behbeh ding hiam? Hong dawng maw? Hehpihna a khan nadingin mawhna i bawl behbeh lai ding hiam? Bawl behbeh nawn lo ding. Tua i bawlsate pen pha zo ci ding. Amen. Mawhna bawl behbeh nawn lo ding. Tua i dawnsa teng kicing ta. Bye bye ci ding, mangpha khak ding. See you no more ci ding. See you again ci lo ding. Ena. En pen tua pen iplahna tawh khaicil pulsa kha mawk hi ve. Tua pen lo ding, hehpihna a khan nading mawhna bawl behbeh lai ding hiam? Deksuai bawl mah peuhmah lo ve. Aina, i bawl behbeh peuhmah kei ding hi ci maw leh. Mawhna a sihsan khinsa eite, tua mawhna sungah koici bangin bual kik thei lai ding i hi hiam? Lawm Khum Mang, Khum Mung, Khum Mang. Piang ta. Nong mu hia? Lianpi. Tuang. Lianpi om hia? Khut lam sin aw. Lianpi kua? Om lo. Khutsuak. Nungakte, hih lam hong en vo. I Lai Siangtho simna sungah bang ci? Mawhna a sihsan khin eite in. Maw? Mawhna a sihsan khin. Koi a sihsan? Singlamteh ah bang ni-in, upna tawh na san ni-in, mawhna vui khin, sihsan khin, tua mawhna sungah koici bual theih lai ding i hi hiam? Halleluiah. Khazih Jesu sungah hong kiphum eite khempeuh in ama sihna sungah zong hong kiphum ahih lam thei lo na hi uh hiam? Na ngai vo limtakin, hong zui vo. Khazih Jesu sungah hong kiphum eite khempeuh in ama sihna sungah zong hong kiphum ahih manin amah tawh hong kivui khawm khin zo hi. Tua in misite lak pan Pa vangliatna tawh Khazih a thawhkik bangin eite zong nuntakna thak i kalsuan theih nading ahi hi. Tua leh Jesu sihna pen bang sihna? Ha? Mawhna ah Jesu tawh sikhawm khin. A sisa mite mawhna bawl thei lai dia? Bawl thei nawn lo. Nang koi a si? Singlamteh ah mawhna sungah a si khin ta. Singlamteh tungah hong kithat khin ta. Halleluiah. Khummang pen singlamteh tungah si khin. Tu laitakah ama nuntakna pen Jesu tawh hingkhawm kik ta. Nidangah Khummang pen singlamteh tungah kikhai khin. Tu laitakin a nuntakna pen amah ah a om Jesu hangin a thokik pan nuntakna tawh tun a nungta hi tai maw? Aina. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen tu laitak nuntakna pen i sungah Jesu a nungtapa om ta ahih manin Jesu in zu a duh dia? Jesu in zu duh lo. Duh lo pipi, an a piak ken, an a tulh ken. Amen. Jesu na sungah om takteh amah bangci om? I sungah Jesu om ciang bangci om? I lungsim sungah mun khatah ton velval maw? Koici dan bang a om? Ha? Diang ziahziah. Diang ziahziah. Man lua. Jesu pen na sungah hong om teh amah bangci om hiam cih leh, hih khut pen kua khut? Jesu pen kua ci a pha? Jesu pen kua ci a pha? A piangthak tapidaw teci-a ci a pha. Halleluiah. Kei ci a lian pen Jesu. Tua ahih manin hih khut pen sisan tawh kileisa ahih manin ka sungah a om Jesu pen hih khut pen ama khut hi ta. Hih khut ama khut hi ta. Hih kam pen ama kam hi ta. A mit, ka mit pen ama mit hi ta. Miatman na bulh leh Jesu miatman bulh. Halleluiah. Tua manin na nak pen Jesu nak hi ta. Hoih ta leh hoih ta kei leh. Na sam a san leh Jesu sam san. Na sam a sau leh Jesu sam sau. Na hihna bangbang na pianthak khit ciang Jesu hihna bang ahih manin zu na dawn leh Jesu zu dawn. Tua manin tua Jesu zu na dawnsak leh na pheh lo ding hi. Aman hong tawsak ding hi. Telsiam hia? Na kam mah Jesu in zang. Na mit mah Jesu in zang. Tua manin tuni-in ah Jesu duhte bek en zong duh ding hang a, Jesu et nopte bek en ding hang a, Jesu muh nopte bek en zong mu nuam ding hang a. Halleluiah. Jesu deih lohte i paih leh thupha a kingah ding ahi ve. Amen. Jesu tang thei lo na bawl leh nang in leitungah hamsiatna ngah in, na vawh bangbang na at ding hi. Leitung i vawh bangbang ki. Nang na piangthak ma-in zu nak nek mahmah in na gilpi sia kei. Na pianthak takteh Na gilpi pen Topan damsak vilvel ci om tuan lo. Piangthak gilpina ahi mai. I pianthak ma i vawh zong, i pianthak i tek i at veve. Tua siam hia? Kei na tuni-in ah i ut dan bang a gamta theite hi nawn lo. Tua man tuni-in ah ei pen Jesu i up khit takteh, amah tawh kivui khawm, si khawm i hihna hong kilaksakna hi. Hong zui kik uh leh. Roma lian 6, a neu 5. Bang hang hiam cih leh ama sihna lim lai-in amah tawh si khawm a, i kipumkhat leh amah bangin i thokik pelmawh ding hi. Mawhna pumpi kisusia-in mawhna sila i suah nawn loh nadingin eite milui pen Khazih tawh kikhailut khawm zo hi, cih i thei hi. Eite mawhna pumpi koi ah kikhailum? Jesu tawh singlamteh ah kikhailum khin. Amah a thawhkik bangin ei zong ni khat ni teh a thokik dingte i hih manin, tui kiphumna pen Jesu tawh si khawm cih etsakna hi a, a taktak hi lo, a lim maw. I thawhkik ciang ei pen Jesu tawh thokik khawm cih etsakna hi. Tua ahih manin na upna pen singlamteh tungah Jesu tawh si khawm cihna hi a, tua pen nangmah in ah Jesu thawhkikna a om bangin Kha Siangtho in thokiksak ahih bangin nang zong kha tawh a thokik nuntakna thakah Topan galkahpih. Kolosa lian 3, ci maw leh? Kolosa lian 3. Hi lo, Kolosa lian 2, a neu 12. Tuiphumna ah amah tawh kivui khawmin misite lak pan amah a thokiksak Pasian vangliatna na upna tungtawnin amah tawh na thokik zo uh hi. Khat vei gen ding aw, tuiphumna ah amah tawh kivui khawmin misite lak panin amah a thokiksak Pasian vangliatna in na upna uh tungtawnin amah tawh na thokik zo uh hi. Bang sungah? Tuiphumna ah amah tawh si khawm. Na thawhtoh kik teh amah tawh Pasian vangliatna in a thawhsak bangin nang zong a thokik hi teh ci etsakna hi ve. Ahi na, tuiphumna thupi hi a. Tua ahih manin ah a taktak a nek khawm a ne dingte pen kuate hiam cih leh, mi piangthak peuhmah in nek khawm ne thei. Piangthak a tui a kiphum khin. Gentehna, piangthak in tui kiphum nuam lo cih pen a um taktak lo. Mi a piangthak nak leh aw, kei piangthak ta. Jesu tawh si khawm, Jesu tawh kivui khawm, Jesu thawhkik bang kei zong a thokik khin ta ka hi a cih mite in ah Jesu thupiak pen mang nuamin, zui nuamin, aw, kei Jesu tawh si khawm, Jesu tawh thokik khawm ci-in tui a kiphum hi. Tua ahih manin tuni-in ah tuiphumna pen Lai Siangtho sungah i muh mah bangin Sawltak sungah amaute in Jesu min tawh tui a kiphum uh hi, ci ngai ahi ve. Maw, bang hangin Jesu min tawh tui kiphum kul? Jesu min tawh tui na kiphum kulna pen Jesu tawh bangci si khawm, Jesu tawh thokik khawm cih etsakna pen tui i kiphum nading pen Jesu min tawh tui a kiphum uh hi, a ci tektekna pen tua hi. Tua ahih manin tuni-in ah na uppa pen Jesu ahih manin, amen, na uppa Jesu ahih manin, na uppa Jesu min tawh tui na kiphum ding hi. Piangthak tate peuhmah pen Jesu min tawh tui kiphum ding. Amen. Bang hangin? Sawltak a lian 2 a neu 38na sungah Peter in na mawhna hong kisik unla, Ci. Na mawhna uh kisik unla, Jesu min tawh tui kiphum un ci. Tua man Jesu min tawh tui na kiphumna pen na pianthakna etsakna ahi ve. A taktak hi lo maw, etsakna. Na pianthakna teci na panna ahi ve. Tua manin ah Mate lian 28 a neu 19na sungah tui a kiphum dingte ci loin ah, tui phum dingte in Jesu min tawh tui na phum un ci loin, Pa le Tapa le Kha Siangtho min tawh tui na phum un ci. Hong phum ding Pa in Pa, Ta, Kha Siangtho a zat ding hi. A kiphum dingte in Jesu min i zat ding ahi ve. Halleluiah. A kitel hia? A kitel hia? Jesu min tawh tui na phum un cih Lai Siangtho ah na mu hia? Na mu hia? Khat zong om lo ding. Koi ah mu? Hon gen vo. Koi ah Jesu min tawh tui na phum un cih pen Lai Siangtho khat zong om lo ding. Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Peter in tui na phum un ci loin kiphum un ci hi. Ahi na, na phum un ci loin kiphum un ci hi. Tua manin piangthakte pen Jesu min tawh tui a kiphum ding uh hi a, tua manin a phum ding pa in Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui a phum ding ahi hi. Tua manin na phum le kiphumte kibang lo. Nisuahna le nitumna a kigamla bangin na phum le kiphum pen kigamla ahi ve. Tonkhawm lo. Zangkhial ci hi lo. Tua manin tuni-in ah Jesu min tawh tui na phum un cih pen pastor-te kiang gen hi a, Jesu min tawh tui kiphum un a cih pen piangthak tung tui kiphum nai lote a kiphum zia ding a genna ahi ve. Sawltak sungah en leu cin Jesu min tawh tui a phum uh hi cih khat zong mu lo ding. Jesu min tawh tui a phum uh hi. A om na? Bang om? Hong en in thei lo hi aw ka thugen. Nong en kei napi hong mu lo. Hong en en napi hong mu lo. Na ngaihsun lo bang. Hong mu kei ve teh aw, nong mu na, hih bangzah. Nong mu hia, guai? Sang, nong mu hia? Hih lam. Jesu min tawh tui a phum uh hi. Sawltak sungah ci na. Hei, na pau lo, no kong dot lo. Lai lo ka dot. Jesu min tawh tui a phum uh hi a ci na. Mi cih man a ci lo, a ci mawk man a. Kong maw, a tam lamlam man khin lo hi maw. Jesu min tawh tui a phum uh hi a kici na. Bangci? Jesu min tawh tui a kiphum uh hi a ci na. Confuse man uh cei guai. Jesu min tawh tui a kiphum uh hi a ci na. Bangci? Jesu min tawh tui a kiphum uh hi cih bekbek kigelh ding hi. Sawltak sungah en mah mu. Ahi zongin Jesu min tawh tui a phum uh hi cih pen kigelh lo ding hi. A gelhna na muh leh hong lak mu. Tua pen pilna khat hong hi pah ding hi. Amen. Halleluiah. Tua man tuni-in a piangthaksate, tun tungah a piangthaksa hong pai, tui kiphum nai lote, tun tungah kitel thak a tui a kiphum nuamte, tuni-in nang a ding tui phumna pen hih hun lai-ah na kiphum pen na teci panna hi a, mai kumah mailam ciang cin na sawt tohtoh ciang, a kikal sungah na teci panna mi in mu loin, na tui kiphumna mi in a muh loh takteh, hih nu hih pa ci nangmah mah in zong na nuntakna sungah, e, kei pen tui zong kiphum kei e, cih teisa ta, kuaman zong thei tuan kei ci-in ah, Dawimangpa in tua tungtawn hong khem thei. Tua ahih manin kiphumna pen i pianthak ni le i pianthak khit ciang i kiphum tangtang ding thupi. Nang kua min tawh tui kiphum ding? Jesu min tawh tui kiphum ding. Sia Kham No in kua min tawh phum ding? Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh hong phum ding. Bang hang hiam cih leh Jesu in Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui na phum in ci hi ven. Ahi na, note Peter in bang ci? Jesu min tawh tui kiphum un. Na tel hia? Na pau hia? Na pau hia? Senpi hia? Na tel thei uh hia? Tua pen pawlpi thu a gen hi lo hi aw. Lai Siangtho kammal a gen hi. Ahi na, Lai Siangtho na gen bang ahi. Tua ka gen le Lai Siangtho kituah lohna om na. Ut dan bang a deih kaih hi lo. Na phum cia, kiphum cia i man tua a gen i lel hi ve. Ahi na, Lai Siangtho pen tua a cihna hi. Cia tua a gen hi lo hi. Lai Siangtho na phum cia teh phum ding hi. Kiphum cia teh kiphum ding hi mai. Tua man tua tegel pen a kilamdanna, na le ki pen na om ahih manin ah telsiam lo ei, Jesu min tawh tui phum ding hi ei, cih mawk ding hi lo. Jesu min tawh tui kong phum hi, cihna Lai Siangtho om lo. Pa le Tapa le Kha Siangtho min tawh tui kong phum hi. Hih nu in ah, aw, kei Jesu tawh si khawm, Jesu tawh thokik khawm, ka gupna ngahna Jesu hi ve. Topa Jesu aw, lungdam lua ing. Koi tui phum kong pen, kap nek mun kawm a phum ding khawm manpha hi. Nui hiai huai lo ding. Kici thei tuan lo maw? I uh le nui ding, uh le kap ding ei thu hi. Ei feel tangtang hi lo. Halleluiah. Ei man tui kiphum ding pen thumanna hi. Halleluiah. Thu a mante Jesu bang ci? Lawm. A mang lote bang ci? Lawm lo. Galte ci pah sam kei. Thu mang lo ci. Thu na man uh leh bang tungah kilam? Suangpi tungah. Thu i man kei leh sehnel tungah. Sehnel tungah kilamte guang suin tui khan ciang, huihpi mun ciang bang ci? Puk. Tua man tuni-in ah ei pen a puk baih dingte hi lo, a puk thei lote. Halleluiah. A puk thei lote. A puk thei lote hi hang. Bang tungah kilam? Suangpi tungah. Tua suangpi bang? Jesu. Tua manin Peter kiangah Jesu bang ci? Mate lian 16 en, en bo. A neu 18. Mate 16:18 ci vawle. Ken kong cihna, nang in Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, Hades kongpite in a zo kei ding uh hi. Vantung kumpi gam kong honna tawhtang nang kong pia ding hi. Leitungah na hen khempeuh vantungah kihen ding a, leitungah na phel khempeuh zong vantungah a kiphel ding hi. Kua kiangah gen? Peter kiangah. Tua manin Peter pen suangpi a cina? Ci lo pang. Suangneu, nang pen Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka biakinn ka lam ding hi, a cih teh Peter i om hia? Pipi pai si maw? pen Peter tawh kibang pen ding a ka up mah hi. Peter zong mah ngen a paipai thahoih mahmah khat hi. Jesu pen Peter tawh a kiho maw, midang tawh kiho? Peter tawh kiho ahi na. Nang Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka biakinn ka lam ding hi, a ci na. Hih a cihte amah ahi ve. Peter aw, nang suang, Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka biakinn ka lam ding hi. Hih suangpi. Gentehna, nang Peter na hi hi. Hih suangpi tungah midang a kawk hileh, midang a om a, midang tungah gen hileh, thu tuam maw? Peter tungah gen tak, nang Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka inn ka lam ding hi. A cihna in tua suang na tua leh, suangpi tungah inn lam pen kua suangpi? Jesu. Tua Jesu tungah a kilam mi peuhmah pen Peter in tua suangpi tungah a kilam sungah a khum theih nadingin Pasian Jesu in ama tungah vantung gam tawhtang pia. Vantung gam tawhtang pia. Lei-ah na hente vanah kihen, lei-ah na phelte vanah kiphel ding. Peter pen thuneihna lianpi tak Jesu in pia mawk ahi ve. Ahi na, ahi le tua tawhtang pen bang tawhtang hi ding? Vantung gam tun theihna tawhtang. Peter in koi ah hong? Peter in koi ah hong? Peter in a honna na thei uh hia? Thei lo. Tua tawhtang a man koi ah hong? Ha? Peter hong pai in na lungtang honsak hia? Nang vantung gam a tung ding hi ci hong, hong phei gamgam khol lo ahi maw? Koi lai a hong hiam cih leh en dih maw? Sawltak a lian 1 a neu 8-na sungah, Sawltak a lian 1 a neu 8 ci maw? Sawltak a lian 1 a neu 8. Khat vei lai. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem khuapi a kipan Judea gam khempeuh, Samaria gam khempeuh, leimong dongin ka tecite na hi ding uh hi. Tua ahih manin Peter in hih Kha Siangtho na ngah tak uh teh vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem, Judea, Samaria, leimong dongin, hih teng leitung bup ah ka tecite na hi un a cihna pen, hih tawhtang pen Peter in hong ngai. Koici hon? Sawltak a lian 2-na sungah Pentecost ni hong tun tak teh mi 120-te sungah bang tung? Kha Siangtho hong tung, amaute kamtuam a pau hia? Pau. Tua kamtuam a paute mipite na zak uh ciang amau bangsa? Zukhamsa. Zani a zukham banga i kilungkhuk a, zukham banga i om pen na thei uh hia? Thei lua. Na gilkhawng kidawk ciang na hih cih suk zel hia? Hih cih suk zel, tei lua, thei lua, zu i kham ciang zong a mahmah na pil, pilvang lel uh maw? Mi hopih hong thei lel hi ve. Ahi na, zu i kham mahmah ciang en, i puk kei zongah i mut kei nak leh, i mut kei nak leh i ngei a pau kei pau nak kitel mahmah lel ahi ve. Ahi kithong in kitum zo lo ahi ve. Tua hi bek lel hi. Tua ciangah hih khawng kilungkhuk khuk a, i ut dan bang khawng i om teh tua pen ei ut thu maw? Hi lo, Kha Siangtho in hong sawl dandan bangah i om tak teh tua pen nuam lo mah in vantung a bang kitung zah dong khop a kifeel thei. Halleluiah. A yang galte a kung muh tak teh nu maw, man nu ai, lu na ai, ma pa na ai, khua ul sa suak liang a. Zani tak a siam gen tu hi lai pan a kikhek to hi ven maw? Kikhuk to i ven maw? A ut dia. Vai, i vekin kikhuk to ni. Ci mawk le ut lo. A sawl om ahih manin a kikhuk to ahi ve. Amah deihna sang a sawlpa thu a man zawk takteh lawmpa kikhuk to hi, na kim mahmah ding ahi. Hong huh ning ci ta leng Topa hong sawl hi, ken hih suak mai ning ci. Baih lo. Baih lo. Tua ahih manin kha sungah i om takteh ei ut thu hi nawn lo. Pawlkhat pen Kha Siangtho hong cihsak dandan bang pawlkhat om maw? A tungin bel ei ut dan khawng a i hih om pen ahi a sawtna teh kha sungah i om taktak leh maizum zong kikhual thei nawn lo. Zum zong kingaihsun nawn lo. A pualam a teng bangbangin a ngaihsun zong a, ei Topa hong makaihsun. Leitung mipilte a min haina ahi. Haina. Kha sungah hong kipeipeina pen bang hiam cih leh i tei luat teh Pasian lungsim takpi tawh kipia zo loin a liangah i kikoih teh tua munah Kha Siangtho lawpna tung zel ahih manah a kipei hi. Na tawng ngen uh hia? Na kim uh hia? I gim, i gim hun zong om, i tawlbet loh hun zong om, i ut mahmah loh hun om, ahi hang ut ta kei lehang i kiphum a kul hun om ahi. Ei ut thu hi nawn lo, Kha Siangtho in hong luah teh amah hong makaih hi. Sawltakte zong mi 120te tungah Kha Siangtho hong tun takteh amau teng pen kamtuam pau in ah, a nui tawh kap tawh sakala para seka ci pawlkhat, pawlkhat ten kamtuam i cih khawng zong maw, a hoih le hoih lo om cih om tuan lo. Na ngah bangbang na ngah hi lo. Ka upate khat un cycle aw, cycle aw a kamtuam ahi. Cycle aw hi lel ahi. Ama ngah bang a ngah hi lel ahi. Nang a tua cycle cih den kei, man kei cih thei lo. Ama pen cycle aw hi lel ahi ka kamtuam. Tua manin a zate in ah lamdang sa in, khel sa in, bang tawh kibang sa, zukham sa uh. Tua zukham a sak uh teh, tua Kha Siangtho tun pen nai bangzah tung? Pentecost ni a Kha Siangtho tun pen nai bangzah? Zingsang nai 9. Tua lai-ah kua dingto? Peter dingto. Ute naute aw, hih lai-ah ko teng pen zukham hi kei ung, a cih pen Kha Siangtho a kham hi ung, a ci nai ve. Zukham hi kei ung. Tu laitak pen zingsang nai 9 hi. Bang hang a ci tektek? Zingsang nai 9 in Judah mite in zu ne ngei lo. En bel zingsang nai 5 kipan in nek bang lo te, tho phet. Dang keu lo ci in ah, zu mah kitulhsuk pai lo maw? Nasep tawl leng ah zu mah kitulhsuk pah. Lai bang ci, dangkeu sial a zu dawnte zong hell khuk sung pan keu lo lo ding maw, ding dip dip ci. Dangkeu sial a zu dawnte pen hell khuk sung pan a keu lo ding hi. Peter te zu a kham hia? Kham lo. Zingsang nai 9 in Judah mite in zu ne ngei lo. Tua a genna sese pen tua hang ahi. Ei kiangah pen zingsang nai 9 cih te hang, a tua zingsang nai 9 in zu kidot dawn thei lel lo ci ding hi ve. Ai amah pen zingsang nai 9 in zu ne ngei lo. Pheng nek lo ci nai ve. Discipline nei. A hun lai. Tua zu taktak zong amau ne ngei loin lenggah tui a thau mah na ding nidang ne hi vekin. Tua nangawn ah zong tol sawh le sawh loh nek hun nei tek lo. Ei sungah pen zu nek siang kuamah om lo. Nek vet loh ding. Bia zong dawn vet loh ding. A sukip nam limlim dawn kei vet lecin a piang ahi. Tua man tui zong na dawnte sukip a nam le dawn vet lo le. Hei ken nek siam ci om thei lo. Tawm ne le hang, tua ne khen bek a le ci behlap toto hi. Eva in Adam te na thei gah, a sia le pha theihna thei gah pum sawm a nek uh teh, a moh hi a ci na, ci lo bang. Kam khat nek le kam sawm nek kibang. Tua ciangah ei teng pen kam khat i dawn mah ta le, dawn khin na pha, behlap ni kici pha. Tua bang Kha Siangtho hong tun tak teh Peter hong ding in ah, tua ni mi bangzah piangthak? Mi bangzah piangthak? Kul sawm. Kul 20. Bangzah? Lianpak, mi bangzah piangthak? Oh. Ei pawl Sunday school kah lo maw? Dei boy, mi bangzah piangthak? Nih, thum, thum, tul li. Ano 3000 ciang hi ci maw? 5000. Oh. Siampi ken, ding si maw? Bangzah e? 5000, ding o. Hi ciau, lak o mi, lak o, 5000. Ai na. He ci teng ding. He ci teng ding. Un, nang he ci lo maw? Bangzah, tul tu. Bangzah. Aha, so, mang ding, kibuan maw? 3000 maw? Mi bangzah piangthak? Bangzah? 3000 ai ve. Halleluiah. A lamdang dan maw? Paikhiatna sung en leu cin Mosi kiangah Topan thukham pia hi ve. A lian 20na sungah, na en maw, na ngai maw, na ngai maw lam. Paikhiatna ah thukham Mosi tungah Topan a piak in, Mosi Sinai mual tung pan hong kumsuk tak ciangin Israel mite in kham bawngno lim na pia uh in, thukham suang beek tawh Mosi hong kumsuk tak teh, amaute in bawngno lim mai hong lam gawp uh tak teh, Mosi nak heh lua ahih manin, tua ni-in ah Pasian hehna Israel mite tungah hong tung in, tua ni-in thukham a ngah ni un mi bangzah Topan that hiam cih leh, bangzah? 3000 si ek mawk ahi, sih khat a. Thukham pen sihna hi a, hehpihna hong kipat ni, Pentecost ni-in mi 3000 piangthak ahi hi. Halleluiah. Thukham pen 3000 sihna hi a, hehpihna pen 3000 piangthakna hi. Tua ahih manin thukham pen sihna hi in, hehpihna pen nuntakna hi. Tua ni-in ah mi 3000 hong piangthak in, tua bek tham lo-in ah en leng hang a neu 3na, a neu 4, neu 5na sungah en le hang Philip in ah lungdamna thu gen in, pai in Peter in ah, a va pai tak teh Peter le Johan te va pai in, Samaria mite kiangah ahi zongin, Judah le Jerusalem le Judah gamah sawltakte pai kawm lungdamna thu gen in, Peter in ah a khut a mak ciang mi tungah Kha Siangtho tung ahi. Ahi a sawltak dangte in ah thu a gen huam Kha Siangtho baptaina ngah lo. Peter in a tawh a honna pen kha baptaina tanna uh Kha Siangtho ngahna uh. Sawltak a lian 8na en leu cin Samaria khua ah ci leuleu ahi. Samaria khua mite in ah Jesu lungdamna thu san tak uh teh, amaute in tua Kha Siangtho a ngah lam uh a kituiphum khit uh ciang Kha Siangtho a ngah lam uh zong thei lo. Ahi zongin Peter le Johan va pai in Kha Siangtho a nutung va khut a mak to teh hong tung ahi. Kam tuam pau Samaria khua in ah Peter in tua hong khin ahih manin Philip in ah a tua mah hon kul nawn loin lungdamna thu a genna peuhpeuh ah tua munah Topa honna hong tung. Tua tak teh khat leuleu ah Sawltak a lian 10 sung ngaih tak uh teh bang kimu hiam cih leh Cornelius inn ah lungdamna thu gen dingin Peter pai tak ciangin tua lai munah aman lungdamna thu a gen a piangthak mite tungah a khut a lap tak ciang Kha Siangtho baptaina hong ngah un. Tua pen Cornelius pen kua hiam cih leh Gentile-te tungah, Judah gamah aman hong, Samaria hong bek tham loin Gentile-te lakah tua Kha Siangtho kipuakna hong hon tak teh Sawltak a lian 19-na sungah sawltak Paul in Efesa khua-ah lungdamna thu genin a pai laitakin, note na um kik teh Kha Siangtho na ngah uh hiam ci-in, kote Kha Siangtho ka thei ngei kei uh hi, a cih tak teh gupna thu genin tui a phum khit tak ciangin a lutung uah khut a ngak leh Kha Siangtho ngah in kamtuam hong pau uh. Bang hangin amaute kamtuam pau a, sawltak Paul in khut a ngak ciang amaute tua dan kha ngah thei hiam cih leh Peter in Cornelius Gentile-te lakah na na hong khit ahih manin Gentile khempeuhte lakah Kha Siangtho baptaina ngah theih nading Topa'n pia khin ahi. Tua ahih manin ah Peter in tua aman a kalhna khempeuh Kha Siangtho tawh hong hon tak teh Jerusalem, Judea, Samaria, koi lai-ah leimong dongin Gentile-te lakah lungdamna thu hong tung thei ta. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho honna, khuh honna pen Peter tung kipia ahih manin tua tuiphumna bek hi loin kha tuiphumna zong siampite tungah zat theih nading Topa'n khuh hong pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa'n tua pen na tungah, ei tungah hong koihsak thupha ahih manin Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah tuiphumna i cih pen nin sawpsiang nai na hi lo, bang, Jesu tawh si khawm, thokik khawm cih etsakna, teci panna ahi na. Kei Jesu tawh si khawm ta, kei Jesu tawh thokik khawm ta, ci-in ah etsakna pen tuiphumna hi. Tuiphumna kuate a dingin? Piangthakte a dingin. Mi khat a piangthak leh tui kiphum thei ahi na. Tua tuiphumna pen bang hihna? Teci panna. Kuang sawl? Jesu sawl. Jesu in ka thu na man uh leh lawmte na hi ding uh hi. Ka thu a mang mi peuhmah pen bang tungah kilam? Suangpi tungah. Thu mang lote sehnel tungah. Tua ahih manin suangpi tungah a kilamte puk lo ding. Sehnel tungah kilamte puk ding. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu thu i man a, midangte it a, Pasian i it a, a thupiakte i manna ka leh tua in ei hong len kipin i thanghasak ding hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah kidong nuam ahi khat, den in a piangthak tung pawlkhat om hang. Tui kiphum nuam zong om ning lamen ing. Tua piangthak in tui kiphum nai lo, tu tungin ah tui ka kiphum nuam hi a ci teng, hehpihna tawh na khut hong lamsing vua leh tui kiphum nai lo limlim, piangthak in ah tui kiphum nai lo, kiphum nuam teng in lam vua leh. Khat, nih, thum, li. Koi, sangtakin na lam vua, siangtakin, sangtakin, sangtakin. Ei. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11, le nih, le thum. A dang lai hia? Na lam lai vua. Piangthak in tui kiphum nai lo, tu tungin ka kiphum nuam hi a ci teng hong ding mai vua leh. Na khut uh khia zel, hehpihna tawh ding mai. Ding vua, ding vua. Ding vua. Ding lai vua, ding lai vua, tua a ding. Hong pai khia vua leh hih lamah. Hong pai vua leh hih lamah. A dang om lai hia? Tui kiphum nai lo, piangthak khin si. Tuni teng pen piangthaksa, tui a kiphum nai lote ahi maw? Piangthaksa tui kiphum nai lote in ah a dang i om lai hiam? Om nawn lo mate. Aana tawh kiphum ding hi lo. Teci panna tua pen eimah i khensatna bang hi ding hi. Sia Mangpi in na gelhgelh hen la, tu in ah Sia Kham No in ah aman ko nung lak kik hen la, man hoihsak dan pangpang in ah thapiakna nei kik hen uh leh ama khut sungah hunte ap kik in, khut bengna pia ni leh.